เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเส้นใหญ่เลยครับวันนี้เรากลับกันไปอยู่เกม Assassin's Creed ภาคแรกกันนะครับผม ในพีที่แล้วนะครับเราไปได้ที่เมืองอีกเมืองอะไรวะเยลูอ่ะไม่ใช่เมืองไอ้นั่นอ่ะไอ้นั่นอ่ะเมืองแรกที่เราไปเลยนะครับผมจำชื่อเมืองไม่ได้แล้วนะฮะก็เราก็ได้เป็นสังหารมาคนเผาหนังสือและสังหารพวกนะครับและในตอนนี้เราก็ได้ของอัปเดตมาใหม่นั่นคือมิสซันนะเพิ่มดาเมจให้แรงยิ่งขึ้นแล้วก็หลอดเลือดเพิ่มมาว้าวโหว้าวอีกคราวนี้เราไปดามากัสอันนี้เราไปได้อากาศนะครับปะภารกิจคล้ายๆก็เดิมๆครับอันนี้น่าจะอยู่กันที่พาร์ทที่8นะครับผม When moving slowly, you reduce your chances of attracting unwanted attention. ว้าวโหเลยว้าวโหเลยไปครับเป็นการรับภารกิจอย่างไวไป Greetings, Altair. What news? Al-Muallim has named another. Calls himself Sabrand. I am familiar with the man. Newly appointed leader of the Knights Teutonic, he resides in the Venetian Quarter and runs Akka's port. I'll start my work at once. Here are the places where you should focus your search. On the docks east of here, among the ships and their crews. At the chapel to the northeast, near the cross overlooking the port. And to the north, in front of St. John's Gate. This is most helpful. My thanks for the guidance. Altair, Yes, Rafiq. I owe you an apology. For what? For doubting your dedication to our cause. No, it was I who erred. I believed myself above the creed. You owe me nothing. As you wish, my friend. Go in safety. นี่ไงเรียบร้อยครับได้เวลาไปทำภารกิจกันต่อนะครับเขาคงเดิมเลยเปิดแมปแล้วก็น่าจะใช่นะครับเปิดแมปแล้วก็ไล่ทำภารกิจไปโอเคครับไปครับโอเคตอนนี้ผมขออนุญาตไปเปิดแมปแล้วหาภารกิจทำก่อนนะครับตัดก่อนไปไม่ใช่ตัด stop นะครับแต่กลับมานะครับผมเปิดแมปแล้วก็อะไรวะน่ะกดเพลงเรียบร้อยครับแตกภารกิจนี้จะเป็นภารกิจวิ่งยานเอาใครเห็นกูอีกแล้ววะแอบทันครับโอเคโอ้โหพอมันแห้งครับผมพูดมากไปหน่อยกับประเด็นอะนี่รีบรับภารกิจไงเพื่อนไปเหมือนเดิมเลยครับ Karam's found something you'd probably find useful. Best track him down if you want it. โหแล้วไกลอย่างมากครับผมบอกตรงทางนี้ใช่ป่ะโอเคไม่ได้ไกลธรรมดาครับไกลอย่างมากด้วยโอเคไม่รู้จะทันป่ะครับ100 กว่าเมตรเนี่ยไปครับโอ้โหแม่งไกลจริงไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าครับลองดูโอเคไปพยายามหลบสายตาทหารเอ้ยอะไรอ่ะมึงพักอะไรปีนแค่นั้นไอ้สันหมาไปไปโหทันเว้ยนึกว่าจะไม่ทันครับ Safety and peace, brother. I've been looking ดูแล้วมึงก็เซฟตี้แอนด์พีทุกรอบอ่ะI stole this letter earlier today. Read it over. Hopefully it'll be of use. โตเวลาเราเปิดเสาตัวนี้ครับไปไม่รู้ว่าเปิดเสาตัวนี้มีภารกิจเปล่านะครับถ้ายังไม่มีเดี๋ยวผมก็จะสต็อปไปก่อนนะครับเพื่อความไม่เสียเวลาล่ะแต่น่าจะมีนะเนี่ยมีแล้วมีจริงๆได้2 ภารกิจครับเมื่อมี2 ภารกิจแค่ตัวนี้เดี๋ยวเรามาเปิดเสานี้ด้วยครับเปิดเสาก่อนเราจะได้ทำภารกิจทีเดียวครับตอนนี้โอเคน่าจะต้นข้างหน้าเนี่ยครับผมไม่ได้วะช่วยชาวเมืองก่อนครับ Why are you so cruel? Damn fool must be out of his mind.
ปัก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 นี่ไงมาดิปักล้มให้ซ้ำเพราะว่าล้มต้องซ้ำไอเนี่ยมึงชอบจับอ่ะขอจับมั่งดินี่ไงแทงไปปับอ่อนแอเพื่อนอ่อนแอปับโหไม่เข้าเลยเว้ยเข้าอยู่เว้ยมาดิมาดิคุยครับ Now, don't think I couldn't have handled them myself. Still, you've done right by me. I'll see to it that the favor is returned. พอแล้วพูดเยอะไปนี่ครับนี่ไงในกลุ่มพวกนี้มาดีครับเวลาทหารไม่เล่นเราเขาจะช่วยจับนะอย่างที่เคยบอกไปแจมไปเปิดเสาครับเผื่อจะมีภารกิจโผล่ขึ้นมาอีกไปคือมันไม่มีให้ซื้ออาวุธมีดเนี่ยมันไม่มีให้ซื้ออาวุธไอ้มีดยิงเนี่ยผมก็เลยไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนครับหรือว่ามันมีที่ให้ซื้อแต่ผมไม่รู้หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบได้นะครับอยากได้เหมือนกันมันสำคัญมากนะบางทีมันช่วยเราหลายจังหวะมันช่วยเราเยอะอยู่ครับไปเดี๋ยวทำภารกิจที่ใกล้ที่สุดครับขโมยกระเป๋าตังค์นี่ครับไอ้นี่ไอ้ห่าYou tell him I said no. I won't have you damn soldiers poking about in my business. Listen here, old man. No, you listen to me. This is my property, not his. I don't care if Christ himself put the man in charge. He isn't asking. It's in order. That's rich. The man couldn't order his way out of a burlap sack. I've seen the mess he's made of the docks. I won't let him ruin mine. Just read the letter. You'll see his terms are quite generous. I grow tired of this. Look, I'll consider what he has to offer, but I doubt it'll change my mind. Now go on, get out of here. รีบเดินเลยเรียบร้อยครับโดดีโทษทีจะไปมีงานนะแป๊บนึงครับโอเคครับป่ะป๊อปโอเคครับเราทำอะไรดีเอาอันนี้หรือว่าอันนี้ดีอันนี้ดีกว่าครับงานเค้นข้อมูลน่าจะใช่นะครับหรือว่าเอาอันนี้ดีวะเอางานเค้นข้อมูลแล้วกันไปครับอันนี้น่าจะไม่ผิดจะเป็นการเค้นข้อมูลซะส่วนใหญ่นะครับภารกิจพวกนี้อยู่ไหนวะExalted leader of the Knights Teutonic. All crew members are to be turned over to the order for conscription to the fleet. All dock vessels must be cleared of crew and cargo. Captains are to present themselves to a representative from the Teutonic Order for reassignment. Any attempt to maintain possession of a claimed vessel will be punished severely. โอ้ยโหแม่งรุมผมจับไอ้นี่กันโยนไปนู่นก่อนจับไอ้นี่ครับโยนไปก่อนอ้าวเอาไม่หล่นมันยอมหมดแล้วครับโอเคขอพูดก่อนไอ้พาร์ทที่แล้วเนี่ยผมทำอ่ะผมก็สู้อย่างเงี้ยนะมันแพ้ผมแล้วตายมึงตายไอ้บ้า If you want your ship back, speak with the court. That's not what I'm after. Then what?
Sabrand's claimed near 100 ships. For what purpose? A blockade. They're to sail for open water and establish a perimeter. For what? Does Salah ad-Din intend to strike from sea? No, it's not he we defend against, but ships from home, to deny Richard more troops. Why would one of Richard's own want to see him weakened in this way? I don't know. Ask Sibrand. They're his orders. I'm just meant to carry them out. Now, please, let me go. I've told you all I know. I'm sorry. I cannot risk you telling him I'm here. คือเก่าครับคือเก่าเนี่ยครับกลับไปหาได้แล้วครับประมาณ3ภารกิจเนี่ยประมาณนั้นครับถึงปะถึงเว้ยโอเคครับระยะเฮียใช่ไหมผมไม่ได้กดพี่ยังมาทางนี้เลยนะคือไปของมันเองครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเกมมันเป็นคู่อะไรหลีกครับผมไม่อยากมีการบวกแบบนัวๆจ้าไม่เอาจ้าใกล้ถึงครับน่าจะหลังคานู้นนะหรือยังไม่ใช่วะมันเขารู้สึกเหมือนมันใกล้จะถึงแล้ววะเหมือนหลังคาตรงนู้นนะนี่ไงเนี่ยไอ้มัสยิดนั่นปะคล้ายมัสยิดนั่นนะครับตรงนี้แหละใช่โอเคเกาะใช่ไหมนี่ไง assassination พอเราส่งภารกิจนี้เสร็จครับแล้วก็ได้รอบสังหารคนอีก Greetings, brother. How fares your search? I've learned all there is to know about my target. Share your knowledge with me then. Sabrand is said to be consumed by fear, เอาแต่เอีย driven ย่อ mad by the knowledge that his death approaches. He has sealed the docks district, and now hides within waiting for his ship to arrive. This will make things dangerous. I wonder how it is he learned of your mission. The men I've killed, they are all connected. Al-Muallam warned me that word of my yeah, deeds yeah. has spread among them. Be on your guard, Altair. ได้เวลาสังหาร Of course, Rafiq. But I think it will be to my advantage. Fear will weaken him. ไปครับ Fast forwarding. fast forward message โอเค for more เดี๋ยว recent ขอสต็อปแป๊บนึงนะครับขอเข้าห้องน้ำแป๊บมาit's come back เอามาแบ็คแจ็ค160 กว่าเมตรครับ let's do it ไปครับเฮ้ยเอาทางนี้ดีกว่าเจาะให้โอเคครับผมพยายามต้องฝึกให้มันชินครับไม่อยากมีปัญหาแต่ก็ขอสังหารหน่อยละกันไปนี่น้องเรียบร้อยครับก็ไม่ได้ตึงมือสักเท่าไหร่คือปลอดภัยอยู่แล้วไงตอนเนี้ยต้องเข้าไปในนั้นนะครับโอเคเข้าไปครับไปอ้าวเดี๋ยวมึงโดนกูต่อยขโมยตังกูเหรอโยนทิ้งไปเลยมาดิอย่าเก่าอย่างงดงิดเมาแล้วอย่าเก่าขอร้องเกิดอะไรขึ้นกันตัวนี้พออยู่แถวหน้าเลย You are mistaken, Master Sibrand. I would never propose violence against any man, and most certainly not against you. So you say, and yet no one here will vouch for you. What am I to make of this? I live a simple life, my lord, as do all men of the cloth. It is not for us to call attention to ourselves. Perhaps. Or perhaps they do not know you because you are not a man of God, but an assassin! Never. You wear the same robes. If they cover themselves as we do, it is only to instill uncertainty and fear. You must not give in. Are you calling me a coward? Challenging my authority? Are you perhaps hoping to turn my own knights against me? No.
I don't understand why you're doing this to me. I've done nothing wrong. I don't recall accusing you of any wrongdoing, which makes your outburst rather odd. Is it the presence of guilt that compels a confession? But I confess nothing. Ah, defiant to the very end. What do you mean? William and Garnier were too confident, and they paid for this with their lives. I won't make the same mistake. If you truly are a man of God, then surely the Creator will provide for you. Let him stay my hand. You've gone mad. Will none of you come forward to stop this? He is clearly poisoned by his own fear, compelled to see enemies where none exist. เรียบร้อย Seems the people share my concern. What I do for Oker. Stay vigilant, men. Report any suspicious activity to the guard. I doubt we've seen the last of these assassins. Persistent bastards. Now get back to work. กลับไปทำงานซะรู้เรื่องแค่นั้นแหละครับโอ้เหนียวอีกแน่นอีกแล้วเชื่อลงน้ำครับศพนี่คือเราต้องไล่เขาใช่ไหมโอเคครับถ้าทางนี้ไปไม่ได้เราก็ไปทางอื่นได้ครับโอเคอ้าวเชี่ยอะไรวะน่ะเฮ้ยอะไรอ่ะมันรู้สึกยิ่งตามยิ่งไกลวะเรียบร้อยกูแตกคือผมเล็งเสานี้ครับเสานี้เลยเสาตรงหน้าเนี่ยแม่งกระโดดลงขนาดกูกดเอี้ยวแล้วนะหมอคีย์บอร์ดกูคุเฮ้ยครับเริ่มใหม่ได้ไม่เป็นไรเอ้ยอยู่ตรงไหนครับเฮ้ยอ้าวไอ้เหี้ยกูเกือบแตกเพราะมึงเมาเลยนะเดี๋ยวมึงได้โดนส้นตีนกูบนโน้นโอเคครับดูเรียบร้อยไปทางไหนต่อครับโอเคไอ้เหี้ยรู้ตัวก่อนเหรอมาวิ่งไล่ครับนี่ไงเรียบร้อยครับง่าย Don't do this. You are afraid. Of course I am afraid. But you'll be safe now, held in the arms of your god. Have my brothers taught you nothing? I know what waits for me. For all of us. If not your god, then what? Nothing. Nothing waits. And that is what I fear. You don't believe. How could I, given what I know, what I've seen? ๆคลิปนี้ผมกดเองหมดเลยนะ Treasure was the proof. Proof of what? That this life is all we have. Linger a while longer then, and tell me of the part you were to play. A blockade by sea. To keep the fool kings and queens from sending reinforcements. Once we... Conquered the Holy Land?
Freed it, you fool. From the tyranny of faith. Freedom? You worked to overthrow cities, control men's minds, murdered any who spoke against you. I followed my orders, believing in my cause. Same as you. เรียบร้อยครับเวลามันพลิ้งขึ้นมาผมต้องเป็นคนกดเองครับโอ้ยอะไรอ่ะเหี้ยอะไรวะน่ามันฟันกูแรงเกินบั๊กด้วยเนี่ยอะไรวะน่ะกด F แล้วกด F แล้ววิ่งดูเธอทำอะไรวะน่ะเอานะดูแอบเดียเฮียชีวิตจริงนี่ต้องรู้นะเพราะว่ามันไม่มีที่หนีอ่ะไอ้นี่มันก็ตอบใจอยู่แล้วตัวนี้แม่งหนีได้นะครับปึกมากครับบอกเลยว่าเงินเป็นปึกไม่ใช่โอ้ยโอเคไอ้เมานี่เดี๋ยวกูกดให้หมดเลยไปครั้งนี้ก็ได้ภารกิจมันหลูบแบบว่าผมก็ยอมรับนะครับว่าภารกิจมันหลูบจริงแล้วก็ค่อนข้างตายตัวครับภารกิจก็ไปมาอย่างเงี้ยแหละแต่ที่จะให้จบไปเลยนะครับก็ภาค SEO นี่ก็คือถือว่าเขาออกแบบมาใหม่ได้ดีแล้วแหละขออนุญาตบ่นนะฉันซื้อฉันก็บ่นได้สิจ๊ะอ้าวอะไรวะเนี่ยดีเหมือนกันนะดีเพื่อนถึงด้วยเป็นไงเล่าปล่อยโอเค Altair, you've caused quite a stir. I've done as requested. Sabran's life is ended. So it is. You should ride for Masyaf and inform Al-Muallim of your success. Yes. I should return and speak to him. Of this and other things. Is everything all right, my friend? You seem distant. It's nothing, Rafiq. Just a lot on my mind. Talk to me then. Let me help. I need to make sense of this myself first. But thank you for the offer. It is the men you kill, isn't it? You feel something for them. How? My friend. You are not meant to enjoy these grim tasks. Regret, uncertainty, sympathy. This is to be expected. I should not fear these feelings. You should embrace them. They are what keep you human. What if I'm wrong? What if these men are not meant to die? What if they mean well? Misguided, perhaps, but pure in motive. I am but a Rafiq, Altair, and such things are beyond me. Perhaps Al-Muallim can help you to make sense of it. Yes, perhaps. Thank you, Rafiq. It is my pleasure to have served with one as skilled as you. เราจะคุยเสร็จแล้วครับยังไม่เสร็จเหรอ Fast forwarding memory to a แล้ว more ก็ตื่นมาตรงนี้ครับโอเคแล้วเราก็ต้องกลับไปหาอามูอานะครับรีบล็อก5 assassination complete target has been eliminated return to al-Muarim แล้วก็วาร์ปกลับไปครับไม่ใช่ไปตื่นอีกนะตื่นอีกแล้ว Not a lot of time, Fantech. Understand there's a narrow approach. Wherever it's hidden, time to retrieve it. Working on it. And when it's done, He'll be taken care of. I want that progress report by tomorrow morning. I've got some work I need to do. So you've got the rest of the night to yourself. คุยกับใครครับหน้าเมื่อกี้เสียงผู้ชายคนหนึ่งด้วยนะครับ
ไม่คุยเนาะโอเคต้องไปนอนนะครับโอเคนอนก็ได้ให้ฉันนอนฉันได้อะไรให้ฉันนอนฉันได้อะไรไปไม่มีอะไรนอกจากตื่นนอนเฮ้ยมาแล้ว The Following Morning ติดตามต่อในตอนเช้า Time's wasting, Mr. Miles. Yeah, I'm coming. We're nearly done, you know. And then what? You'll see. Maybe they'll even let you watch when it begins. It's not as terrible as you think. Look, I know you're not gonna let me leave. So why not tell me what's going on? Humor me. I'm not an idiot, Mr. Miles. I think you've already learned quite a bit. I don't know what you're talking about. Of course not. All right, let me ask you something else then. Yes? Some of the stuff I'm seeing in the Animus, sometimes it seems wrong. Untrue, like the history is off somehow. It doesn't... It doesn't what, Mr. Miles? Match up with what you read on an online encyclopedia? What your high school history teacher taught you? Let me ask you something. Do these supposed experts have access to secret knowledge kept hidden from the rest of us? There are books, letters, documents, all sorts of source material from back then. Some of it seems to contradict what the Animus is showing me. Anyone can write a book, and they can put whatever they want on its pages. Anything. Used to be, we thought the world was flat. Some people still do. Yes, and they publish books about it. Or that the moon landing was a hoax. I believe there's also a book claims the world was created in 7 days. A bestseller, too. Where's this going, Doc? The point, I suppose, is that you shouldn't trust everything you hear, everything you read. What's that your ancestors said? Nothing is true? Everything is permitted. Yes, exactly. It's part of what makes the Animus so spectacular. There's no room for misinterpretation. There's always room. Touché, Mr. Miles. Now that I've answered your question, can we begin? ไปครับเดี๋ยวผมค่อยไปตัดจบตอนเข้าไปในแมปก่อนนะครับเพราะว่าเริ่มใหม่ผมจะได้ไม่ต้องมานั่งแม่งแพร่มใหม่นะปะเดี๋ยวเราไปเข้าในเกมให้มันขึ้นเซฟก่อนคุยกับอัลโมริมก่อนครับหลังๆนี่ทำเควสเสร็จหลักที่มันสมมติว่าให้ผมไป3ที่ทำครบ3ที่ปุ๊บตื่นเมื่อกี้ให้ผมไปเมื่อกี้ให้ไป2ที่อากากับเยรูซาเล็มนะไม่ใช่เดมัสก็อะไรวะ We have much to discuss. ดามัสกัสWe are close, Altair. Robert de Sable is now all that stands between us and victory. It is his mouth gives the orders. His hand pays the gold. With him dies the knowledge of the Templar treasure and any threat it might pose. I still don't understand how a simple bit of treasure could cause so much chaos. The peace of Eden is temptation given form. Merely look at what it's done to Robert. Once he tasted of its power, the thing consumed him. He saw not a dangerous weapon to be destroyed, but a tool, one that would help him realize his life's ambition. He dreamed of power then? Yes and no. He dreamed, still dreams, like us, of peace. But this is a man who sought to see the Holy Land consumed by war. No, Altair. How can you not see when you're the one that opened my eyes to this? What do you mean? What do he and his followers want? A world in which all men are united. I do not despise his goal. I share it. But I take issue with the means. Peace is something to be learned, to be understood, to be embraced. He would force it. And rob us of our free will in the process. Strange to think of him in this way. Never harbor hate for your victims, Altair. Such thoughts are poison and will cloud your judgment. Could he not be convinced then to end his mad quest? I spoke to him in my way through you. What was each killing if not a message? But he has chosen to ignore us. Then there's only one thing left to do. Jerusalem is where you faced him first. It's where you'll find him now. Let this final offering lend you strength. Go, Altair. It's time to finish this.
ไปเฮ้ยรอบนี้ไม่มีพีซว่ะไม่มีพีซได้ยังไงนะเลือดเพิ่มมาแล้วหรือเปล่าครับดาบเว้ยโอเคเห็นดำจับใหม่น่าจะแรงขึ้นเยอะแบบนิวเพกพอนability Spec Accessories โอ้โหเพิ่มมาเยอะเลยเว้ย Extra Throwing ไงดาบน่าจะใหญ่แรงขึ้นครับเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างให้มันเซฟก่อนโอเคเดี๋ยวก็วันนี้ครับผมก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับส่วนคนที่ไม่ชอบกดดีไลค์ออกไปนะครับไอ้สัตว์สำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมไปรอเมืองนู้นไว้เลยจุ๊บ